Сарсын Тит Егорович Сосин аатын сүгэр Абалаах санаторий аҕыһын сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Аҕыһын сыл устата санаторий Абалаах күөл эмтээх бадараанын туһанан, дьон доруобуйата тупсарын туһугар үлэлээн кэллэ. Абалаах эмтээх бадараана бүтүн республикаҕа киэҥник биллэр. 80 сыл анараа өттүгэр 1935 сыллаахха доруобуйа харыстабылыгар үгүс үтүө өҥөлөөх олохтоох фельдшер Тит Сосин тэрийиитинэн Абалаах биэһэн миэстэлээх санаторий аһыллан үлэтин саҕалаабыта. Бүгүн Абалаах республикатааҕы чөлүгэр түһэрэр государственнай бюджетнай тэрилтэ Аллараа Бэстээххэ баазаланан үлэлии-хамныы олорор. Санаторийга 32 идэлэрин толору баһылаабыт кыһамньылаах үлэһиттэр күннэтэ дьон доруобуйата тупсарын туһугар сыраларын биэрэн туран үлэлииллэр. 47 булгуччулаах медицинскэй страхование нөҥүө итиэннэ 13 төлөбүрдээх путевкаларынан кэлэн эмтэнэллэр. Биһи бу бадарааммыт основное уҥуох, быччыҥ ыарыыларыгар, сүһүөх, ньиэрбэ уонна оҕоломмот буолууга көмөлөһөр. Ол курдук биһи ис, үөс ыарыыларыгар бүөр, хабах, тирии ыарыыларыгар үчүгэйдик көмөлөһөр. Санаторийга сыл эргиччи республика араас муннуктарыттан кэлэн Абалаах күөл эмтээх бадараанынан дуоһуйа эмтэнэллэр. Ыарыһахтары сылытыллыбыт бадарааҥҥа суулаан 15-сүүрбэ мүнүүтэ туталлар. Бу процедурам общекрупляющая диэн ааттаах, ол иһиттэн уопсай тымныйыыга да буоллун, сүһүөххэ улахан олох туһалаах. Ол иһиттэн кэлиҥ, сылдьыҥ, сынньаныҥ уонна ыалдьымаҥ. Маны таһынан Абалаах күөл туранын хомуйан раповай ванна, массаж арааһын уонна физиотерапевтическай процедуралары оҥороллор. Баан бастакы кэлэһитибин бу Абалаахха. Этэргэ дылы бу республиканский значениелаах санаторий центр. Онтон уонна, конечно, бу 70 сыл, 80 сыллардаахы тутуллубут объектарыгар олороллор эбит мин үрдээҕин сөхтүм. Баазатын өссө тупсараллар эбитэ олор мин санаабар өссө үчүгэй буолуо этэ, элбэх киһи кэлэн манна сынньарыта элбэх киһи баран этэ диэн хайдара баҕанаалаахпын. Аллара Бэстээх олохтооҕо Марфа Соловьева Ийэ уонна оҕо диэн сайыҥҥы программаҕа хапсан, алта сиэнин кытары санаторийга эмтэниини ааһаллар. Сиэттэрим көмөйдөрүнэн ыалдьаллар. Ол иһин буоллан ити электросон диэн эмтэнэбит уонна грязька эмтэнэбит, бадараанынан, бааннаҕа, уулаах бааннаҕа эмтэнэбит через день. Уонна массажка сылдьабыт. Абалаах материальнай-техническэй базата эргэрэн үлэлиир условияны тупсарар туһуттан санаторий быйылгы сылга Аллараа Бэстээххэ баар Сосновка базатыгар көһөн үлэтин салҕыаҕа. Зоя Герасимова, Екатерина Ефремова, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.